Nisoenggipa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Andekinba ripengrang, da·o ia angni ripeng Dilnang Sangma, jean chingni ian Chidekreni, Chidekri Boys, aro angni saksa nambatsranggipa ripengmo, my best friend, Dilnang Sangma. Indakeming da·o chinga ian da·alo gariba gam·enga gam·ade, da·o Chennai-o mo, ian Tamil Nadu state-ni capital Chennai-ona rona re·bara. Indakenbana da·o ia chinga banona re·bara niatna. Ia Chennai-ni mingsingbegipa Marina Beach, jean ia Chennai-o dal·batsranggipa aro India gimikko dal·batsranggipa ia beach-ba ong·a ba sagal rikam ong·a, indakenbana ia gate-ko nikatenga. Indakenba da·o chinga ia Marina Beach-chi roramna gita re·bara. Uni gimin da·o chinga ian ramao-chi cross ka·angna nanggen aro ia chingni ki·sangchi donga ia Madras University, iachiba anga na·simangna. Uni gimin ia Madras University-koba mesokatgen aro iachi Marina Beach-chiba chinga napanggen ian Chennai, Tamil Nadu. Uni gimin ripengrang, hai ia video-ko niangna. Ian nikatenga ripengrang nitobee gate rikgimin aro ian M Karunanidhi-ni memorial-ni gate. Ia ripengrang ian University of Madras. Maina skango Chennai-ko Madras mingachim. Ian University of Madras. Indakenbana ian main road aro iachira ian Marina Beach, ia Chennai-ni mingsinggipa beach, sagal rikam, ian Marina Beach. Indakemingna iachira ian University of Madras. Ian da·o chinga gate-oni napaha aro ia nitobee nikenga ia building-ko, iaba ong·aha ian University of Madras. Ia Tamil Nadu dal·batsranggipa university, ian university-ni campus. Aro iachiba nikatgen ia Senate House ineba iako agana. Aro iaba ong·aha ian University of Madras-ni bakan ong·a. Aro iano dingtangmancha skango iako Senate House ine minga, maina iara British-ni chasongo rikgimin building ong·a. Aro ia nitobee nikatenggipa gate ian Tamil Nadu-ni ex Chief Minister Ma Jayalalithaa sagini memorial-ni gate, indakenba chinga da·o uchiba re·anggen, indiba chinga da·o ia university-chipak re·angenga. Nibo ripengrang, dakpile mande bang·a, da·o attamni 5:40 baji ong·engaha. Indakemingna chingaba ian sunset nina gita re·baenga, ian bro Dilnang. Indakemingna iachira ong·aha ian fisherman-rangko dakmesokenga. Ian niaibo dakpile mande bang·a ripengrang. Ia doli bibi dake palenga nibo kutlako nike. Ia noisy ong·atgipa, spogipa. Colorful balloons. Re·aina, re·aina. Nibo ripengrang, dakpile mande bang·a niatebo ia Marina Beach-ona we. Daken ia chinga hasil ka·engjok mande bang·ako nina re·bagipa gita ka·genok. Ai ua gita napnama hai? Ua gita gate silgipa gita, ia gita agre mande bang·jugarate. Ia me·rakkuko silpile tarie done palenga nibo ripengrang. Iara corn, popcorns, nemki. Nemki mingaba ma A·chikrangde, a? Samosa sora. Oh, nemki ong·jere samosa sana. Ia gita underground gita re·angna man·a. Indakemingna chinga ua gate gita napna am·enga. Indakemingna iano bracelet-rang nanggenchim ong·ode, bracelet-rangko man·gen. Sorry, sorry. Ra·tokenga manderang. Ian mande bang·a mo. Maina ian Chennai-o mingsinggipa beach ong·emingna, sagal rikam ong·eming iara flower. Me·chikmarang iakon andake knio pota daka nibo. Again. Aro iachira ian me·rakku palgipa nibo. Ian ripengrang chinga da·o ia gate gita napangna am·engjok, indakemingna ding·a nibo ding·gilema are chola susi pilengjok. Aro sal rakemingna mandekoba sime man·angipa dakengaha. Ian ripengrang da·o chinga ia gate gita napbaengjok aro ian da·si agangimin gita J Jayalalithaa, jean Tamil Nadu state-ni ex Chief Minister, bini memorial. Aro ua skango actress-ba ong·achim, ua Tamil film-rango kal·gipa ong·achim. Unigimin da·o ian chinga napbaengjok. Aro ia skango angni re·bamitingode iarangko name dake rika man·srangkuja. Indiba da·ode ian man·jok. Aro mande bang·a nakpile niataibo. Unigimin chinga ia uchipak da·o re·ange nienga. I'm a beach person. Sagal rikamko, sagal rikamo rona namnikgipa. Andaken Mumbai-oba bilsi 10 robajok, sagal rikamko nameming, namnikeming. Mountain guy. Da·otai bro Dilnangara mountain guy na biade, sagalna bate mountain-ko namnikgipa ong·skara. Angba da·ode ian Dehradun-o Mussoorie re·simsimenga mountain namnika dakengjok. Indiba melijaoe mande bang·a nakpile. Indiba iasan da·si agana gita da·si aganengachim anga je angara beach person. When it comes to choosing between mountain and beach, I'll always choose beach because I'm a beach person and I love swimming on the sea. Demin chinga da·o ian robaenga nibo ripengrang ia Tamil normalrangko niatchimbo ia. Panterangba nua. Ia niatbo ripengrang, ia nitobee taria. Ian Marina Beach-ona sagal rikamona re·enggipa. Ian chinga da·o re·enga, mande nakpile bang·a. Ia structure-ko sile nikaha. Angade an·tangde iasan ong·aijamo. Iara maiana Amma Museum-na. Sako Amma ine agana. Ia Tamil manderangara late, iamo political leader aro former actress Jayalalithaa sagini gopram ian, unigimin ian uni ukon Amma ine aganenga. Ia salba napangna am·eha, nibo sunset ong·angna am·eha. Nakpile mande bang·a. Aro ripengrang ian M Karunanidhi, jean skango ex politician, bini memorial dera. Da·o ia gita napangskaenga chinga. Ia saksa Tamil poet segipa uni statue. Degimang ian Karunanidhini memorial-chi chinga da·o napae nienga. Ian ripengrang, ia Karunanidhini memorial. Ian nitobee nika da·ode salba napajoknamo ka·singnaha. Indiba nakpile manderang bang·a ian marble, gipokchi mo, marble-chi rika gita dakaia ian. Ai, uachi photo-ba dal·prata donga bini. Nibo ia. Ian Karunanidhini memorial. Ian ripengrang niatbo ia Karunanidhini memorial unigimin ai ua bini photo-koba dal·e sala, unon donga. Ian ia Karunanidhini gopram unigimin ia photo-koba nikenga. Ian memorial. Ia structure-ko niatbomo ian nitobejok nitoade. Ian ia chinan dake nikenga, unigimin ia Karunanidhini gopramoni ki·sangchi ia, andake donga. Iachiba platform dake manderangna rona taria. Ia chimaibo ia mo ripengrang. Ian. Ia side ai uan sagalchim indiba ia gita re·angna man·ja. Ia nibo ripengrang, ia sagal rikamo ian market. Cha·ani ringani. Angade sagalchin sokangkuja. Da·osa re·enga. Sal napjok, walangengjok. Dinggilamen ga·suenga. Nibo ia ekta look seashells-rangoniko tarigipa. Ia seashells-oniko tarigiparangko nibo. Ian market no market. Ripengrang dakeming da·o chinga ian Marina Beach-o chinga video ka·roroengachim dakemana. Ia bro A·chikrang mo bisongko gronga iano. Dakeming bro na·a banonichim? O, are area de bajing nobani mo, moniming song mangre Bolsongni mo. Bolsongni. Mai minga jong? Mai minga nang·ko? Angko Waljring na. Walseng. Waljring momon mo. Acha. Nemung dal·e adako nika dakpil kusi mo. De, mitela bro, angaba kusi ong·a. Nemung jong na·a banonichim? Kongkalni ane. Kongkalni. Mai mingachim nang·kora? Terang. O, dakeming bro, na·song iano kam ka·tongengakon ba? O, ka·enga. O, de, de, de. Angaba na·simangko nikeming kusi ong·a mo, ian first time biko skang ini kali nikamo. Neba gongna man·ja aro North Garo Hills-o banaba inam nagala dongengana, banaba banaba dongengana, nebo nikchipja biko, anga songtongba, nongba dal·a ian first time gipin state-o nikkaia biko, nemo dal·a biko donga, aro cha nokchina re·angachim nemo da·o biko nikkaiming biko dongja, kusi ong·aha dal·e. Acha. Aro namnika ong·ode bini like, aba, YouTube channel-koba like, share ka·na gua pare mo. Ia ode. De. Video upload ka·ta karang asachi. Acha, de. De, mitela bro, dakode mo. Andakemina ian ripengrang chinga da·o Marina Beach-o bisongde re·angpilenga hana, andakemina chinga da·osa napenga ian Memorial-chi. Ia ripengrang chinga ian na·tok fry ka·ako chanamenga ia Marina Beach-o, andakemina ia pomfret-ko 150 50-na iako chinga manggni chanamengjok, iachi jo·atengaha. Temna iachi jo·atengjok ian Marina Beach-o. Angade nona re·baode pangnan na·tok jo·ako cha·ronga, unigimin chinga na·tok jo·ako chanamenga ia broming. Ia ripengrang chingni ia na·tok pomfret 150-nina ia. Iaban 150-niko pomfret-rangko cha·enga, biaba pomfret-kon toe nikana. Ia dingkuengana. Da·o iako pomfret 150-de Chennai-oni ibode nike na·tok fry ka·ako cha·na ong·a aro. Ian Marina Beach-o ripengrang. Sagalchide sokangkuja chingade. Ian ripengrang anga da·o ia pomfret na·tokko ia pomfret na·tok 150-nina iako chanamengjok. Ian pomfret na·tok cha·enga ripengrang. Ua sagalni rikamni ong·eming fresh fresh na·tok. Bonang plengjok cha·an. Chomo chuja. Tuai mo. Fresh gital gital sagal rimni rimdaldal dokona. Ia pomfret mangprak cha·o okakujani gimin chingade iako cha·dapenga ripengrang. Ian Marina Beach-o. Ia nibo gurerang ripengrang walo chede da·o na·tok cha·mane mingna ia sagalona da·o se·baenga. Ia gurerangoba gadona man·gen. Ia me·rakku joe palgipa. Dakeming ian sagal ripengrang walosa mesoatna man·aijok. Maina chinga 5:30-rangosa re·bara ia matchuba dal·pret. Ian sagal ripengrang. Indiba walo ong·emingna name nikjaengjok. Aro ian Marina Beach ine atebo ripengrang. Ai, uanoni. Ian joljol ian beach-ba ro·kratjokona. Ian ai, uanona. Ian ripengrang da·o Marina Beach-o waljok walade ian sagalko nikatenga. An·ching ian diba angade sagalna, angade sagalo rona namnikgipa mande dokanamo, indakemina ian waves-rangko nikemingna, chipak gori nike an·ching ian. Woo! Juta gana no. Indakkoba cha·enga, ari merakko cha·naba namnika jokona. Ian Marina Bridge-o, ian kusa sagal. Ia nibo iarango bi·sarang gadoe rona man·a. Ai, uarangchiba wilwila kal·enga ua bi·sarang. Iasan da·alni video-de ripengrang, uni gimin nisoenggipa sakantikon mitelbea, and pilakkon, bye bye and see you on the next video.